Iyo, karna dingin ni. Ini kan pamalas. Mama e, maeng kaya di orang mati. Ajar-ajar sama. Tau ini kiri. Au. Out e, jauh. Wah, ini mata ke mana ya? Sudah di dalam. Nanti kalo maeng deng Mito seng smash. Maeng kaya di orang mati saja. Kan boleh seng bae tu. Maeng seng sadap. Iyo. Mo nonton jua pamalas. Galojo. Tergantung panta barat lai. Abang masalah kaya itu lai. Matoe, ada kaya bagitu. Ajar-ajar sama saja. Tadi kan bola begitu nih, kalau mati. Iyo. Akang tu seng parna babunyi. Allah. Ini ko angka ka balakang sana kuat-kuat. mana, ambil dari bawah tarus. Barang gerakan lama. Iyo. Pancingan seng jalan. Bisa. Ancor. Mama e. Mati tarus e. Bola muka su jelek. Nanti kalah e. Lalu Joy. Bagus sih. Datang. Nama raja e. Woi, pancingan seng hidup. Weh, last one aja kita kalah. Last one 8. Bola. Kasi ka tampa laeng. Mulai ancor. Jadi, weh, abis ini katong maeng. Iyo. Sama-sama bosan tu. Iya, Dino deng Bapa Miko tolong baku suara lai. Aduh, sorry. Tahu kan? Putus tarus. Kemarin dia putus tuh. Lesnar itu seng kuat, kalo beta pung Lesnar boleh. Lebih irit lai, lebih bagus lai. Salah-salah saja. Aduh, sorry, sorry. Salah, pegang tadi. Aduh. Delapan. Ya. Bukan berapa? 35. Ayo, siap. Aduh. 40. Nah, ayo, ayo. Stop. Stop.